Fir eis als Digital Inclusion asbl ass selbstverständlech den Dag vun digitaler Inklusioun ganz wichteg, notamment fir déi verschidden Acteuren zesummenzebréngen. Mir selwer gesinn eis dann och als Puzzlestéck vum lëtzebuergeschem Ökosystem, deen dann vum Digitalministère och elo weider koordinéiert gëtt. Also es ist immens wichtig bei den Themen, mit denen wir es zu tun haben, dass man wirklich gut miteinander national auch zusammenarbeitet, damit man weiß, ähm, an wen kann man verweisen, äh, wer macht was. Also es ist ganz, ganz wichtig, sich mit verschiedenen Akteuren abzustimmen, um dann auch einen Überblick zu bekommen, äh, was gibt es und vor allen Dingen, was braucht es noch, um ähm, die Inklusion voranzutreiben. Und wir als BCure ähm, haben ohnehin ein großes Anliegen auch, ähm, bei allen Leuten präsent zu sein in Luxemburg. Und das ist natürlich für uns auch eine gute Chance, zu zeigen, was wir anzubieten haben. Denn ähm, es gibt eine Helpline, die BCure Helpline, die man anrufen kann bei Fragen und Problemen, die ist für jeden da. Und wir haben jede Menge Informationen auf unserer Webseite, die auch für alle gedacht sind und die Leute stärken sollen, dabei auch den Schritt in die digitale Welt zu wagen, wenn sie das bisher nicht getan haben. Cette journée, c'est très important, euh, par exemple, par, par, euh, pour, parce qu'on connaît aussi des partenaires, par exemple. Là, on peut s'organiser beaucoup d'ateliers, par exemple, euh, dans, dans le domaine que nous, on connaît, on connaît pas. Et là, ça veut dire qu'on peut appeler le partenaire, par exemple. Nous, on a un projet euh, aussi euh, c'est la convivialité thé café, par exemple, c'est un atelier de 4 heures. Et là, on peut inviter aussi des partenaires pour partager leurs connaissances, par exemple, comme euh, DSL, par exemple, sur la santé. On peut appeler aussi, par exemple, pour le Payconiq. Et là, c'est pour passer les informations. C'est pour ça que je trouve que travailler ensemble, ça, et là, on sera plus fort. Normalerweis ass déi Offer am Beréich Digitalisatioun net ganz bekannt fir de Grand public. Hei ass natierlech elo en Méiglechkeet, datt mir déi Coursen och presentéieren, datt mir déi Offeren och mat aneren ASBLen, mat aneren Ubietern ofstëmmen und datt esou méi bekannt gëtt, wat et alles gëtt am Land. Donc il est important de participer à une journée comme celle d'aujourd'hui pour euh, rencontrer les associations, euh, être au courant de ce qui se passe sur le terrain, rassembler euh, les personnes qui s'occupent de causes les plus importantes, qui vont aider les personnes dans le besoin. On, on est dans, de plus en plus dans l'ère du numérique et on amène euh, une solution ou en tout cas une aide avec des outils euh, qui permettent de faciliter euh, la vie au quotidien de ces associations. Et ass wichteg, de Leit d'Méiglechkeet ze ginn, um Digitalen deelzehuelen. Dofir muss een hinnen den Accès erméiglechen, mee awer och hinnen déi néideg Kompetenzen ze ginn. Dofir hu mer haut den Dag vun der digitaler Inklusioun organiséiert, fir eeben déi verschidden Acteuren an Evidence ze setzen, hinnen eng Méiglechkeet ze ginn, hire Projet virzestellen, mee awer och ze weisen, wat et fir Applikatiounen a Siten zu Lëtzebuerg ginn, déi wichteg sinn, wann ee sech an der digitaler Welt wëll beweegen.